Раҫҫей ҫемйисем валли кил-ҫурт федераци программипе 2017 ҫулччен хушма 210 000 тӑваткал метр хваттер тумалла. Строительство тытӑмӗн аталанӑвӗ пирки паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Республикӑри строительство тытӑмӗнче 3 000 яхӑн предприяти, унта 28 000 ҫын ӗҫлет. Пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусем тӑрӑх пӗлтӗрхинчен ытларах ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Кирпӗч кӑларасси 40%, бетон раствор тӑвасси 12-18% ӳснӗ. Кӑҫалхи план 860 000 тӑваткал метр, 28 000 ҫын ҫӗнӗ хваттере куҫӗ. 6 000 ҫемьене патшалӑх пулӑшу парӗ. Пурӗ вара бюджет ҫак тытӑма 9 миллиард тенкӗ хывать. Шупашкарта вӑтамран пӗр тӑваткал метр хваттер 41-42 пин тенкӗ тӑрать. Ку республикипе чи хакли. Пӗлтӗртенпе ӳсӗм 5%. Мӗнпур ҫурт-йӗрӗн ҫурри эконом класлӑ пулмалла. Патшалӑх ҫакӑн пек тӗллев лартать. 2017 ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ятарлӑ программӑпа хушма 210 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. Ку хака чарса лартма тивӗҫ. Паян республикӑра пурӑнакансем хушшинче Мускава, ытти региона тухса ҫӳрекен йышлӑ. Чӑвашсене шӑпах лайӑх строительсем пулнипе хаклаҫҫӗ. Михаил Игнатьев вӗсене регионта хӑварма тӑрӑшмаллине каларӗ. Ку тытӑмра ӗҫ укҫи аван, анчах ун пирки информаци ҫителӗксӗр. Ларура ҫавӑн пекех кивӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Малашне юсав укҫи ҫӗнӗ мелпе пуҫтарӑнӗ, квитанцисенче уйрӑм хисеп пулӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 28-мӗшӗччен вара укҫа-тенке мӗнле мелпе пухса пырассине палӑртмалла. Пӗрремӗш мел – ҫуртра пурӑнакансем уйрӑм счет уҫаҫҫӗ. Тепӗр мел – регионти оператора куҫарса параҫҫӗ. Кун пек чухне хӑш ҫурта хӑҫан юсассине оператор палӑртӗ. Республикӑра пурӑнакансен ҫурри йышӑну тунӑ ӗнтӗ. 97 проценчӗ регионти оператора суйласа илнӗ. Кӑҫал республикипе 500 ытла ҫурта тӗпрен юсамалла. Анчах тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗрне ҫак йышран кӑларма тивнӗ. Калӑпӑр, вуннӑшӗ пирки нумай хваттерлӗ теме йывӑртарах. Вӗсем икӗ хваттерлӗ ҫуртсем. Тепӗр ҫӗртре вара ӗҫсене тунӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков.